Hallo! Teie seal! Jah? Teie olete arhitekt! Mina! Tere! Tšš! Olen! Teie arhitekt! Tere, tere! Oota, ma kohe tulen! Kohe tulen! Teie tegite selle projekti? Joo. Ja nüüd vajate kooskõlastust. Mina miks? Mina tegin ainult projekti. Ma vaatan siin, et on korter maja kesklinna läheduses vastab detailplaneeringule ja nüüd vajate kooskõlastust. No aga sellel on juba kooskõlastus. Ei. Siin on kõik valesti. Mis siin siis valesti on? Seadusega on ette nähtud, et kõigepealt on projekti nimetus ja punkt. No nii ongi. Ei, teil on siin mingi pilt. See on visuaal, et tekiks ettekujutus. Kõigepealt olema projekti nimetus ja punkt. Mitte visuaal, nimetus ja punkt. Sellepärast ma selle visuaali tegingi, et tekiks ettekujutus. Nii. Te tahate nüüd öelda, et ma olen kujutlusvõimetu kummik. Ei taha. Nii, ma ei saa ilma visuaalita midagi aru. Ma sellepärast tegin selle, et oleks rõõmsam. Rõõmu ei ole vaja. See on projekt, siin ei ole rõõmuga mingit pistmist, ma ei saa aru. Et millest te nüüd aru ei saa? Projektist ma saan aru, ma olen enne ka selliseid sirgeldusi näinud, aga see ei sobi siia. No siia ta loomulikult ei sobi, siin on jõgi, aga see maja tulebki kesklinna. Kesklinna ka ei sobi. Mille järgi te seda otsustate? Ma on selline tunne. Ma vaatan seda sirgeldust, mul on tunne, see ei sobi. Võibolla kuu peale sobib, aga kesklinna ei sobi. Kuhu ta siis sobib? Kuhugi ei sobi, ma räägin teile, kuhugi ei sobi. Proportsiooni vead on sees. No issand jumal, ma olen 30 aastat arhitekt olnud ja nüüd tuleb ametnik mulle ütlema, et mul on proportsiooni vead. 30 aastat? Ikka ei oska maju teha. Ja see värv. Mis selle värviga on? See on pruun. No, pruun sobib puitasumisse. Ma ei usu. Teie usk ei ole argument. Minu mees ka ei usu. Siis küll. Ja üldse, need aknad. Kes selliseid aknaid teeb? Mina. Väga kole. Ja katus ilma räästata. Kas me tegeleme maja ehitamisega või kooskõlastusega? Teate, teinekord on kooskõlastus tähtsam kui projekt ise. Ma tahaksin näha, kuidas ta selle kooskõlastuse põhjal selle maja ehitate. Selle koleda katuse me võtame maha. Siis tuleb maja ilma katuseta. Ei, katus tuleb, aga räästaga. Issand jumal, terve maailm ehitab sellised maju, kus ei ole räästaid. Terve maailm ehitab, aga meie ei ehita.